Shwmai, fy enw I Elizabeth Gould, a dwi'n sefyll yn yr is-etholiad yng Glanyrafon a Rhagfyr y 5. Yn ein ardal ni, mae gymaint o bobl ifanc yn ddi-waith. Mae gan Plaid Cymru gynllun economaidd fyddai'n adfywio economi. Fel eich cynghorydd yn Glanyrafon, fe fydda i'n rhan o greu hynny. Mae problem gyda sbwriel. Gyda help Plaid Cymru, rwy'n barod wedi llwyddo cael cyngor Caerdydd i ddechrau gwrando. Ac mae Plaid Cymru hefyd wedi helpu corffodir cyngor i feddwl eto, a mae penderfyniad i beidio ac adolygu ysgol Gymraeg newydd ar gyfer ein plant. Mae gan Plaid Cymru weledigaeth i'r Gaerdydd. Rydyn ni eisiau gweld dinas sy'n cefnogi canolfannau fel chapter, Newydd Llanofer a'r Sherman, nid ei torri ar y cyfle cyntaf. Felly os ydych chi'n caru Caerdydd ac yn caru Cymru, pleidleisiwch i fi, Elizabeth Gould, eich Ymgeisydd Plaid Cymru a Rhagfyr y 5. Diolch yn fawr.